Quinti Horatii Flacci, Carminum, liber primus, carmen 22. Integer vitae scelerisque purus non eget Mauris iaculis neque arcu nec venenatis gravida sagittis fusca pharetra, sive per Syrtis iter aestuosas, sive facturus per inhospitalem Caucasum vel quae loca fabulosus lambet Hydaspes. Namque me silva lupus in Sabina, dum meam canto lalla genet, ultra terminum curis vagor expeditis fugit inermem, quale portentum neque militaris Daunias latis alit aesculetis, nec Iubae tellus generat leonum arida nutrix. Pone me pigris ubi nulla campis arbor aestiva recreatur aura, quod latus mundi nebulae malusque Iuppiter urget. Pone sub curru nimium propinqui solis in terra domibus negata, dulce ridentem Lallagen amabo, dulce loquentem.